Tsis nrog sab nrog tes li. Leej twg tseem nyiam dab txiv qaub thiab npuaj tes seb. Ua, nej npuaj tes rau nws xwb, leej twg ho puas paub Yeem Thaj thiab? Nyob lub xyoo tshiab thiab ua ntej no thov hawm txog cov nam cov tswv los yog cov niam cov txiv los yog lub zej lub zos hauv no yog kuv Keem Xeem Lis yog los yog tub txiv qaub thiab uas kwv Yeem Thaj wb thov hawm txog nej cov niam cov txiv cov tswv zej tswv zos los yog lub zej lub zos no yog uas nej muab lub sij hawm los yog muab lub sib feeb uas tseem ceeb no pub rau wb ob tug ua kwv los yog wb ob tug ua tij los yog wb ob tug tias nraug seev yom. Es wb thov ua nej tsaug na mog. Kuv los ib yam thiab yom. Nws twb hais tas ces tej zaum kuv tsis hais nws cov qub tsam ib pliag nej tsaug zog. Tab sis mas kuv qhia koj na, wb tuaj Minnesota tuaj teb chaws dab tsi ne, Amelikas, hnov qab tag, hnov qab tag. Tuaj Amelikas teb tuaj na, tuaj txog no mas yog 25 xuab moos tiam wb mam tuaj txog. Ya nyoj hoom mas hloov los, wb ya ntawm Amelikas tuaj rau Yiv Pooj ces mus qhov twg ntxiv lawm ne? Wb mus Yiv Pooj rau Kaus Lim. Ces Kaus Lim tas ces mus rau Thaib. Ces mam los Thaib los rau tim Nplog thiab. Yog li ntawd ces mam los tim Nplog los rau Has Noij. Ces los Has Noij los rau dab tsi ne? Lub zos no mas yog ib tug hais tias Dim Npias Fus, ib tug hais tias Dim Npias Doos no mas kuv thab nim nkag sab li as. Puas tas lawv no kuv kuj tseem tias Dim Npias Fus no thiab. Tab sis mas kuv nco qab ib lo lus tias thaum kuv kawm ntawv hais tias Doos no ces kuv tias Dim Npias Doos no ces kuv yog UN. Maiv Maiv los? UN Maiv Maiv. Wb tso tso dag no nej txhob xav li cas rau qhov tias ua movie mas nej pom Yeem Thaj cuam phaib tas li xwb nej kuj nkees thiab. Pom Yeem Thaj tuag hauv muab koob muab tsua sawv hliv tas zog xwb nej kuj nkees thiab. Qee lub sij hawm yuav tau tso dag me ntsis thiab yawm txiv qaub yom. Qhov tseem ceeb mas peb yog ib tug nas xab das ces txawm hais tias peb yog tus tub ua yeeb yam na yom, yog peb cia los hais los ntse ntse no xwb ces nkaus li uas peb kuj tsis yog thiab na yom. Ces qhia rau nej tias tom wb ho pheej tso tso dag li no no los yuav quaj yuav luag los wb yeej ua tau na yom. Es qhia no rau cov niam cov txiv sawv daws thiab hnub no zoo siab na mas, zoo siab thiab pom nej sawv daws coob coob qhov no. Yog tsis muaj siab tiag tiag ces wb yeej los tsis txog ntawm no na mas. Zoo siab tias peb muaj ib co niam cov txiv Hmoob coob coob nyob rau sab Nyab Laj teb thaum no, hais ib lo xwb, txiv qaub ya plaws los, Yeem Thaj ya plaws los yog txawm deb npaum li cas li puas tas Yeem Thaj hais wb los 25 xuab moos caij nyoj hoom los na yom. Zaum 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 ob txhais ceg twb mus tsis tau kev los txog wb tseem kam lawv zuaj wb thiaj mus tau kev na yom, los wb twb cia siab muaj lub siab tiag tiag los pom nej sawv daws rau ntawm no na. Thov nej tsaug thiab hnub no thiab tej zaum nej kuj tos tos tias nkawd los tsev nkawd nqa ib nyuag thooj los ev nyuag nra no ntau no los rau nej tab sis mas wb los ces wb ntam wb ob lub nyuag qhov muag dub dub li no xwb na, los saib nej sawv daws xwb na yom. Yog li ntawd mas kuv hais rau nej, siab xav mas Yeem Thaj puas xeeb nce los saum no na, ya teg ntawd los rau nej saib tag nrho, khaws nkaus ib daim phaib tib cuam los rau ib tug hluas nkauj txais nkaus tau ces nws los hnia Yeem Thaj ib pas kiag tab sis mas, o, ho kuv hnab ris no tsis muaj phaib, koj puas muaj phaib ne? Muaj passport xwb. Ua, yog li ntawd ces txhob cuam ib lawv khaws tau wb tau ua vauv tim no. Yog li ces ua na, wb nyuam qhuav los txog wb sab sab thiab na, wb muaj ntau hom txuj ci yuav nthuav nej saib tsis hais hu nkauj hais kwv txhiaj hais pam huam yom, ces wb pais so na, ib pliag, puas yog ib pliag ne los yog tag kis ne? Lawv puas muaj ib pliag rau wb a? Ua, hnov qab tag, hnov qab tag, tej zaum tag kis. Tag kis wb tuaj na wb mam tuaj hu nkauj los seev cev los cuam phaib nej saib los, leej twg muaj mob los nqa koob muaj tsuas tuaj rau haus kom zoo los na, wb mus so yom. Ok, ua li ntawd cov niam cov txiv, wb tsis xav noj lub sij hawm ntau ntau thiab na yom, tsam ib ntsis ib co ho dhuav txiv qaub thiab ho dhuav Yeem Thaj thiab ces los tsis xav saib wb cov movie thiab na. Yog, tsam tag kis ces wb ua lawv tsis saib lawv twb mus tsev hmo no tag os. Faj ib los rau cov niam cov txiv sawv daws yom, wb tseem nyob hmo no mus txog rau tag kis ne, leej twg ho tseem xav pom wb tsis tau dhuav tseem xav xav saib cov movie no los kav tsij tuaj na, tag kis wb muaj movie tuaj ob peb daim tuaj pub rau sawv daws thiab. Thiab uas cia siab tias tag kis tej zaum wb yuav muaj dab tsi los yuav los ua rau nej sawv daws saib thiab na. Cia siab tias yuav rov qab ntsib nej thiab, cia siab tias nej tuaj coob tshaj ntawm no na, yog nej tuaj tsis coob ces wb mus wb tsis los yom. Ua, koj txhob hais no ntau cia kuv hais thiab, nej cas yuav txeeb hais tas li xwb. Ua no na, wb yuav mus, ua, tsis muaj dab tsi hais koj hais ne, tsis pub kuv hais, hais twb rau koj xwb. Ua li no xwb tiag, rau qhov tias kuv yuav mus ab keej ces kuv pais tshij fam. Koj pais tshwj faj kuv pais am kws, tshaib plab am kws. Puas yog hov? Puas tau wb txog nrad lawv tias noj dab tsi? Am kws, dab tsi thiab? Fawm no xwb. Kuv hais kuv wb los noj fawm nrad cov nyab laj los piav tes tsis muaj leej twg txhais lus. Kuv hais rau nws tias am kws, nws tias, kuv tias fawm am kws. Ces nws tias noj tsawg tais? Peb. Kuv hais nws ua, ces wb ob leeg ces nws ua ib leeg peb ib leeg peb tau rau. Lam kuv tsuas hais tias ua no no xwb ces nws ho hais ib co lus xyov yog hais lus neej lus dab, tej tom qab kuv tsis paub lus. Ib ntsis nws hais ces wb tsis coj taub hau ib ntsis wb no ces nws cia nqa peb ces ib leeg koj tau peb tawg kuv tau peb tawg. Qab tiag tiag. Wb pais am kws lawm na mas sib ntsib. Tso dag txhob xav li cas li mas zam txim pub thiab na mas. Am you in?